Et tenter d'avoir peut-être du chromatique. GG alors, merci Rémi. On va tenter ça et on verra, on verra. Après, si ça serait détraîné, un shiny qu'on n'aurait pas ou un shiny qui peut plaire à la commu aussi. Davy a lancé Je vais laisser quand même le jeu tourner. Un poco de aire fresco. Oh! Je vais continuer la chasse en off et je vais continuer à enregistrer un petit peu, voir le temps que ça prendrait et je vous partagerai ça. 5. Give me a 5. Hey, coucou mon Give me a 5. Coucou à toi, merci pour ton resub, ton 10e mois, merci à Thanks. toi. Aïe. Merci pour c'est plutôt quand il a vu qu'il a vu le système, mais voilà. Look. Bah. Du temps que j'aurais fait tout à l'heure. Bon, en tout cas, les amis, on va passer en mode blabla. Oh non. On va aller mettre chez notre Davy, notre jeunesse, les amis. Vous savez d'ores et déjà, on va y aller. Sì, un po' si con le mani. What? Ты охотишься? Балбесина. Justement lancé, alors,
vous avez envie d'écouter, profiter un peu de toute la musique que j'ai essayé, n'hésitez pas. Il y en aura d'autres, mais c'est moins différent. Et voilà, vous savez, si jamais, les amis, là-dessus. Donc sur ce, les amis, je vous envoie en raid chez notre Davy, notre John Sim, notre youtubeur qu'on adore tous et toutes. Donc voilà, je vous envoie chez lui. Je sais qu'il y a pas mal d'ouvertures de... donc, let's go. Allez, let's go. Vous mettrez un dub, one tout à l'heure. Ça pour le live, vous savez. Allez, let's go en tout cas les amis, je vous envoie chez notre Davy, notre John Sim. Merci à vous tous, merci encore pour les choses qu'il y a aujourd'hui. Merci à notre Sire. Deuxième mois, merci à notre Dragon Feu du 62. Merci pour ton follow. Merci à toi et bientôt à toi parmi nous. Merci également à... ouais, bah, c'est tout pour aujourd'hui. On avait notre professeur Forp pour son resub il y a 2 jours. Et le raid de notre Alexia également. Donc merci les amis. En tout cas merci à vous tous. Merci à vous tous d'avoir été présents avec moi. Je vous envoie en raid chez notre Davy, notre Johnny Sim. Et let's go. On y va. On va aussi et tout ça. Donc let's go. Let's go, je vous envoie chez notre Davy, notre Johnny Sim. Sur ce, merci à vous tous. Passez une bonne soirée les amis. Let's go. Allez, je vous envoie en raid. Allez, sur ce, tchai. Passez une bonne soirée les amis, je vous envoie en raid. Passez une bonne soirée les amis. Oh, no, no. One more time.